Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pentas kesenian madihin dari Kalimantan Selatan, yaitu berupa sastra lisan pantun yang diiringi oleh tarbang. Sebelum ulun madihin, untuk mengambil hikmahnya, menurut keyakinan kita masing-masing, marilah kita bertepuk tangan. Tuhan berjanji kepada umatnya, barang siapa yang menonton hiburan dan bertepuk tangan, insya Allah tidak akan dikubur sebelum meninggal dunia Anda. Sebelum ulun madihin, ulun ada pantun. Tulak maunjun ka Sungai Rangas, kada ingat mambawa ladung. Pulau Sebuku, kecamatan yang bungas, semoga lancar sampai acara tuntung. Oke, mulai. Ilahi, mambabat, mambabat paring. Mambabat paring tatak di buku. Lah sasap, sasap dirabung balading wasi. Assalamualaikum, salam yang pertama. Waalaikumsalam, pian menjawabnya. Pada hari ini ulun sangat berbangga, kesenian madihin ditampilkan jua. Yang pertama-tama ulun handak menyapa Bapak Bupati, Bapak Sekda, Kepala Dinas, dan juga jajaran Forum Komunikasi dan para pimpinan, pemangku kepentingan dan tamu undangan, Dewan Hakim ini yang mulia, alim ulama yang ulun muliakan, tokoh masyarakat yang hadir di hadapan. Supaya meriah malam ini tentunya, bolehlah sekali dulu, ayo bertepuk tangan. Karena madihin itu ada aturan, memecah pantun tadi yang di pamulaan, mambabat paring tatak di buku, sasap dirabung balading wasi. MTQ Sebuku sangat luar biasa, mantap acaranya bersanding wan prestasi. Bapak Bupati yang hadir di hadapan, begitu hebat beliau jadi pimpinan. 10 tahun beliau jadi pimpinan, membangun Kotabaru hingga jadi terdepan. Kita doakan beliau sehat badan. Untuk Pak Bupati, ayo bertepuk tangan. Hadir di hadapan Bapak Camat Jaki, Camat Pulau Sebuku yang sangat dicintai. Begitu hebat beliau punya diri, begitu banyak sidin punya prestasi. Beliau ASN itulah tentunya. Permintaan ulun malam ini harus terpenuhi. Jalan Pulau Sebuku amun kawa dibagusi. Lampu nang tarang amun kawa ditambahi. Lawan wisata amun kawa diulahi, supaya takabul tepuk tangan rami-rami. Malam hari ini wajah kita bercahaya karena lampu tarang ini yang menyinarinya. Ada juga siapa nantinya yang baca Al-Quran wajahnya bercahaya. Karena Al-Quran berkah luar biasa. Siapa baca Al-Quran berkah dalam hidupnya. Memang Al-Quran perlulah dikaji. Banyak sekali mutiara dalam hati. Karena Al-Quran ini kalam ilahi. Nabi Muhammad wasiat saat ini. Banyak sekali anugerah di dalam diri, walau sederhana hidup sehari-hari. Karena Al-Quran kita bisa naik haji. Karena Al-Quran kita bisa ke luar negeri. Karena Al-Quran berkah di dalam diri. Allahumma, Allahumma akasu maniwang, bunga gangan malati kananga bunga berkarang. Pada saat ulun minta maaf lawan pian barataan, kalau ada salah dalam diri pribadi. Malam hari ini ulun ada hajat dalam hati, dalam dada. Bapak Bupati yang hadir di muka, kepada Bapak Bupati saya ingin bertanya, apakah Bapak ada punya anak wanita? Kalau ada, saya ingin sekali jadi menantunya. Aduh, ulun malam ini lancang sekali, inginnya menantu Bapak ini yang tercinta. Biar saja di sini acara kawinnya, Bapak Camat yang menanggung biaya. Terima kasih, inilah tentunya pada malam ini, ini acaranya madihin basatup lah tarbang langsung batahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.